Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ a cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai loˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ July ha pa 21 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, lawˇ nyi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 1. Hkriꞈ te ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ te ve hk'e, nawˬ hui htawˇ ngaˬ te ve hk'a shuˍ shuˍ te-oˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ shu tuˬ eˍ daꞈ loˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a poˍ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ jaw ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, taoˍ k'uˉ teˇ hkeh leh pa taiˇ htawˇ laˬ teˇ hkeh g'euˆ eˍ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, gehˬ jaˇ ve pa taiˇ htawˇ laˬ lehˬ, taoˍ k'uˉ htaꞈ g'euˆ eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shonˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ taoˍ k'uˉ leh ngaˬ maˇ g'a taˍ tehꞈ k'oˆ leh, ca jo zuhꞈ chehˇ ve pa taw tehꞈ k'oˆ ve, chi ve a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. A poˍ chi ve htaꞈ teˇ pawˆ, yaꞈ nyi awˬ co teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ bvuhꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi, chi ve htaꞈ pa taiˇ hpehꞈ ve htawˇ laˬ chi, a ciˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ cawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh. Taoˍ k'uˉ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'euˆ eˍ daꞈ-a k'oˆ leh, k'awꞈ g'euˆ eˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, pa taiˇ htawˇ laˬ lehˬ taoˍ k'uˉ htaꞈ g'uiˇ ve hk'aw lo g'aˇ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, a pyaˆ a taˆ, ca k'aꞈ awˬ kuiˬ maˇ cawˬ, taoˍ k'uˉ awˬ hk'a leh teˇ htu ceh gaˬ kaꞈ, pa taiˇ htawˇ laˬ chi awˬ nawˉ g'euˆ eˍ daꞈ kuiˬ awˬ leh meuˇ leh-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve htaꞈ teˇ pawˆ taoˍ k'uˉ chi awˬ nyi hk'aˇ maˇ k'awꞈ suh, nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ teˇ pawˆ k'awꞈ eˍ daꞈ-a k'oˆ ve, hk'aw k'awꞈ eˍ daꞈ-a tehꞈ k'oˆ ve le k'o, iˉ kaˆ lawehˇ eˍ daꞈ-a k'oˆ ve ceˇ. Chi pa taw iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ taoˍ k'uˉ leh pa taiˇ k'awꞈ lawehˇ eˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, pa taiˇ htaꞈ taoˍ k'uˉ chi g'aˇ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, a pyaˆ a taˆ, pa taiˇ awˬ maˇ gaˬ la sheˍ, taoˍ k'uˉ awˬ nawˉ dawˇ law kuiˬ lo gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, taoˍ k'uˉ leh pa taiˇ ve g'euˆ eˍ daꞈ ve, maˇ heˆ k'o eˍ daꞈ ve a poˍ k'oˆ ve chi, chaw yaˇ ca dawˇ bvuhꞈ-a ve a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e k'awꞈ shawˍ nyi k'o, chi ve awˬ maˇ cawˇ ve eˍ daꞈ ve pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Taoˍ k'uˉ sho-eˬ ve pa taw taoˍ k'uˉ maˇ cheuˬ ve maˇ heˆ. Pa taiˇ maˇ g'aˇ leh sho-eˬ ve pa taw pa taiˇ maˇ cheuˬ ve maˇ heˆ. Eˍ daꞈ hpawˇ maˇ cawehˇ ve, hk'aw hk'oˆ awˬ g'euˆ eˍ daꞈ k'o, chi awˬ pa taiˇ awˬ htawˇ laˬ awˬ yawˇ g'aˇ tuˬ yoˬ, yawˇ gehˬ jaˇ ve law. Iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ eˍ daꞈ k'o, htawˇ laˬ awˬ hk'aw hk'oˆ hk'aˬ maˇ caꞈ k'aꞈ caꞈ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw gaˬ k'o taoˍ k'uˉ a maˇ g'aˇ. Eˍ daꞈ ve awˬ ti maˇ cawˇ, eˍ daꞈ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ, eˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca dawˇ bvuhꞈ leh a poˍ hk'ai maˍ laˇ kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ leh co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chi ve htaꞈ shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve a poˍ chi hk'e le ve. Awˬ lawn k'o, a poˍ chi awˬ hk'aw lo taoˍ k'uˉ leh pa taiˇ g'euˆ eˍ daꞈ ve k'oˆ ve hk'e le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ eˍ daꞈ ve k'oˆ ve cawˬ ha laˇ k'o, nawˬ loꞈ eˍ tuˬ laˇ? Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ eˍ daꞈ-a k'oˆ k'o, ca eˍ tuˬ laˇ? Awˬ hk'aˇ maˇ heˆ, maˇ cawˇ, eˍ daꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Venˇbaˆ yaˇ awˬ venˇbaˆ yaˇ yawˇ hk'aw yawˇ, G'uiˬsha yaˇ awˬ G'uiˬsha yaˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve eˍ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Pa taiˇ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ, yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ, yawˇ hk'aw yawˇ g'uiˇ, taoˍ k'uˉ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ, yawˇ hk'aw yawˇ g'uiˇ ve maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw eˍ daꞈ tuˬ loˍ le? Chi pa taw g'a eˍ daꞈ ve yoˬ law k'oˆ k'o, a shu eˍ daꞈ cawˇ le. Pa taiˇ chaw pa taiˇ eˍ daꞈ, taoˍ k'uˉ chaw taoˍ k'uˉ eˍ daꞈ k'o, chaw cawˇ ve eˍ daꞈ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui chiˇ nyi leh eˍ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ eˍ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'o Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a eˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve chi htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a eˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ hk'aˇ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la tuˬ eˍ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, yaꞈ sheh 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 11 ka naˉ 1 hk'aw lo ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'a shuˍ shuˍ te ve, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hk'a shuˍ shuˍ te-o ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ ve, nawˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le a shaꞈ teꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ceh ceh nawˬ hui te maˇ g'a k'o, ngaˬ nyi leh a shaꞈ teꞈ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi g'a eˍ daꞈ tuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a eˍ daꞈ tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ tuˬ awˬ pon g'a eˍ daꞈ tuˬ ve cawˬ ve law. Ca taw chi hk'e te shuˍ daꞈ tuˬ awˬ pon eˍ ve ceh yanˇ htaˇ, maˇ eˍ daꞈ cawˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ jaw hpaw-e g'a tuˬ, awˬ lawn peuˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'a jaw hpaw-e cawˇ ve eˍ daꞈ pawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve awˬ hk'aw lo eˍ daꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ ve, nyi ma mvuh ve, caˆ muiˬ ve, hkui muiˬ ve, chi teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh eˍ daꞈ ve taˇ te. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 te leh 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve Naˍzaˍriˆ chaw tehꞈ k'oˆ ve Saˍsonˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw leh Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma taˇ hpehꞈ le k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ caˇ eˍ daꞈ-e ve, cuˇ yiˍ awˬ k'awehꞈ ca te daꞈ-e ve, chi pa taw yawˇ cuˇ yiˍ awˬ k'awehꞈ te daꞈ ve teˇ pawˆ htaˇ teˇ pawˆ le le yawˇ htaꞈ maˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ le k'o, Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ htaꞈ ca heuˆ-a ve, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ yawˇ heuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ beˬ na ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve tawˇ pa te ve tawˇ pa hkawˇ teˇ hpaˍ shu shiˍ ve, chi ve ceh tiˉ yawˇ maˇ laˇ sheˍ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Deˍliˇlaˆ meh ve teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ heuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve faˉ ve hk'awꞈ le k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ beˬ na leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ hto tawˆ-e ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ sho k'ai taˉ ve, yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ heuˆ ve, oˇ kaˬ lo ceh tiˉ yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a leh awˬ leh meuˇ yawˇ kaꞈ g'a shiˍ k'ai taˉ ve, yawˇ hk'aw yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve, yawˇ g'aˇ ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw hk'e ceh te maˇ lawꞈ. Yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ kuiˬ ve, caˆ muiˬ ve, hkui muiˬ ve, nyi ma cawˬ ve pa taw awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ to g'a loˍ g'a suh taˉ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ a ve hk'e le hk'a biˇ te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ eˍ daꞈ cawˇ ve geh taˇ ca eˍ daꞈ, maˇ hkuiˍ daꞈ cawˇ ve geh taˇ ca hkuiˍ daꞈ, maˇ tehˆ daꞈ cawˇ ve geh maˇ g'a ca tehˆ daꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo tawˇ g'awˬ daꞈ ve leh nyi ma uiˍ ve taˇ cawˬ piˇ ceˇ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 16 awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ taˇ dawˇ ceˇ. Taˇ dawˇ uiˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ leh shu htaꞈ dawˇ i leh taˍ pehˆ leh ca eˍ daꞈ ve kaꞈ taˇ te, ca hkehˍ daꞈ ve kaꞈ taˇ te, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve awˬ leh meuˇ lehˬ, shonˇ k'ai ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Saˍsonˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, nyi ma nuˇ nehˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, nyi ma uiˍ ve mvuh ve leh g'a eˍ daꞈ puiˉ k'o, nyi ma nuˇ nehˬ ve hk'aw ceh tiˉ eˍ daꞈ, nyi ma nuˇ nehˬ ve ceh tiˉ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ngaˬ lehˬ yawˇ aꞈ kehˉ cheuˬ ve yoˬ, yawˇ aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ, maˇ g'a ca tehˆ leh maˇ g'a shawˍ tehˆ tuˬ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ taˍ ve, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 9 te 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ shiˍ ve, yawˇ cheuˬ ve, yawˇ puiˉ ve, yawˇ yaˍ ve ceh tiˉ k'oˆ leh, awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ k'o htaˍ pehˆ ve, venˇbaˆ taˍ ve, yawˇ hk'e liˇ maˇ hpehꞈ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htu jaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ yaꞈ taw puiˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ a leh bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ nyi ve hk'e, awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nawˬ daꞈ ve ngaˬ daꞈ ve, ngaˬ yawˇ aꞈ kehˉ puiˉ ve shiˍ ve cheuˬ ve, ngaˬ yawˇ aꞈ kehˉ kanˉ te g'a ve tehꞈ maˇ g'a tehˆ daꞈ tuˬ, maˇ g'a te, maˇ g'a uiˍ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'a gaˬ ve teˇ pawˆ le le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma nuˇ nehˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ daꞈ jaˇ ve eˍ daꞈ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hkiˇ shawˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ hkiˇ shawˍ leh eˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ hkiˇ shawˍ ve lehˬ, uˉ hkeh mvuh hpeˇ ve, shi hk'eu tcuhˉ ve, veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hkiˇ shawˍ ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui awˬ hkiˇ shawˍ ve lehˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh gawˇ lehˬ chehˇ puiˉ ve, awˬ hk'aw hpawˇ awˬ hkiˇ shawˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ hkiˇ shawˍ ve chi teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ luˬ puiˉ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, chi ve Peˍtruˆ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ aꞈ kehˉ awˬ hk'aw hpawˇ awˬ hkiˇ shawˍ leh eˍ daꞈ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw leh, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hkiˇ htaꞈ a shu kaꞈ a yeˇ taˍ jaˇ. Oˇ k'awꞈ mui teˇ hpaˍ awˬ shinˉ laiˉ ceuˬ te g'a ve, k'awꞈ ehˍ te g'a ve, hteˇ te g'a ve, chi suhˉ ve kaꞈ chi suh suh k'awꞈ te caˉ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ chi ve kaꞈ, pfuhˇ tiꞈ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ awˬ kaꞈ teˇ pawˆ kiˇ ehˍ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ kaꞈ te g'a ve, ngaˬ hui ve mehˆ k'uˉ chi teˇ hpaˍ maˇ nawꞈ maˇ ve pa taw, mehˆ k'uˉ nawꞈ maˇ ve hk'e le te leh k'awꞈ g'aꞈ bvuhꞈ leh k'awꞈ g'aꞈ shawehˇ kaꞈ g'a ve, ngaˬ hui ve meuˇ g'uiˬ chi maˇ nyiˉ daꞈ ve pa taw, nyiˉ la tuˬ k'awꞈ te htawˆ kaꞈ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui ve naˍ hk'awˇ chi maˇ gawˇ leh maˇ cheˉ leh maˇ daꞈ k'oˆ pa taw, cheˉ la gawˇ la tuˬ te kaꞈ g'a ve, Awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ htaꞈ hpawˆ hoꞈ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi awˬ kehˬ nawˇ nawˇ gu g'a ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ to gu ve mehˆ hpfuhˇ gu ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˇ lawˬ lawꞈ hk'a gaˬ awˬ hoꞈ ha pa g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve, oˇ g'aˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hkiˇ shawˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ tiˉ k'o awˬ hkiˇ shawˍ ve awˬ daꞈ jaˇ, nyi ma hk'aw maˇ daꞈ le. Taˇ heꞈ maˇ daꞈ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hkiˇ shawˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ lo ve awˬ hkiˇ kaꞈ shawˍ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hkiˇ taˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ nyi sha lawˬ lawˬ awˬ hkiˇ shawˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ kaꞈ nyi ma awˬ hkiˇ shawˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma caˆ muiˬ ve, hkui muiˬ ve taˇ cawˬ piˇ. Daꞈ jaˇ ve pa taw nyi ma taˇ uiˍ taˇ mvuh taˇ hkeuꞈ, shu aꞈ taˇ htaꞈ pehˆ taˇ taˍ nehˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi daꞈ tuˬ, na g'a piˇ tuˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ, awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ hkiˇ chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ ceuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hkiˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ chaweh piˇ leh shawˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ hkiˇ kaꞈ shawˍ sheˍ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve ceh taˇ eˍ daꞈ. Awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ eˍ daꞈ-oˬ tehꞈ, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le, Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a eˍ daꞈ tuˬ ve, g'a tehˆ daꞈ tuˬ ve, awˬ hkiˇ g'a shawˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 11 ka neˉ 1 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Hkriꞈ te ve hk'a shuˍ shuˍ te ve yoˬ. Nawˬ hui kaꞈ ngaˬ te ve hk'e te. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suhˉ k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ ve teꞈ chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ pa taw teꞈ ve. Ngaˬ suhˉ k'oˆ leh leuˉ leh ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ geh g'a chehˇ tuˬ ve. Ngaˬ Pawˇluꞈ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh taˉ peuˬ. Chi beuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve. Chi pa taw nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hk'e le te k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh nawˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo suh baˬ loˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui suh awˬ k'o ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ-o. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ ca teꞈ la ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh, ngaˬ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ g'a piˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'o aˬ htoꞈ ma te le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'a shuˍ te ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma te ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ htaˇ yawˇ bon maˍ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn yawˇ bon maˍ ve, mawꞈ k'aw yaw leh maˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ te ve, awˬ lawn k'o bon liˇ shiˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, cawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve. Shinˉ nyi k'o nawˬ kanˉ maˇ g'a te k'oˆ leh chaw naˬ maˇ g'a gu k'oˆ ve chaw, shinˉ nyi a yeˇ uiˍ laˇ, chaw yaˇ a yeˇ uiˍ ve laˇ. Shinˉ nyi chaw daꞈ tuˬ te tuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve. Chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ, k'oˆ gaˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ ya ya te k'oˆ leh taˍ uiˍ piˇ cawˇ ve kaꞈ, yawˇ hui awˬ liˇ k'awꞈ teh ve awˬ kawˍ baˬ k'oˆ ve, ngaˬ pa ngaˬ e nawˬ aꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ ngaˬ kawˍ baˬ ve mehˍ, ngaˬ G'uiˬsha taˇ piˇ-oˬ ve mehˍ k'oˆ k'o, G'uiˬsha piˇ-oˬ k'o awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'e te hpehˇ baˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Chi hk'e ve awˬ liˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui chi hk'e te ve hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve awˬ pa e htaꞈ yawˇ ya ya te k'oˆ ve, awˬ pa e htaꞈ yawˇ ya, awˬ pa e a maˇ caˍ piˇ maˇ tawˇ piˇ gaˇ leh G'uiˬsha taˇ piˇ leh ngaˬ kawˍ baˬ te-oˬ ve k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'e maˇ cawˇ ve yoˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, maˇ cawˇ ve te hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'a dehꞈ teˇ nyi le maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi le le gu na-e piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ la tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve sheˆ ve kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ la tuˬ te piˇ ve maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ kaꞈ g'a maˍ ve hk'e shu loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu piˇ ga piˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, chaw yaˇ awˬ pon awˬ ceˬ te ve nyi ma nehˬ leh taˍ ve, venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ teuꞈ awˬ taꞈ maˇ cawˬ caweh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. K'oˆ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi Yeˍsuˆ htaꞈ shu daꞈ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui eˍ daꞈ cawˇ ve awˬ chi ve yoˬ le. Pa taiˇ leh taoˍ k'uˉ g'euˆ eˍ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh venˇbaˆ yaˇ eˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ laˇ tuˬ, eˍ daꞈ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve. Oˇ hk'e te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve. Roˉmaꞈ liꞈ 12:2 awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, naˬ taweh pehˆ pehˆ lehˬ ve chaw maˇ heˆ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ daꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ-oˆ. Awˉ lawˉ htaˇ nawˬ hui lehˬ awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ lehˬ, nawˬ hui G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ la peuˬ. Awˉ lawˉ htaˇ nawˬ hui lehˬ ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ hui g'a peuˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chaw awˉ lawˉ htaˇ venˇbaˆ yaˇ htaˇ te ve hk'e le, te tuˬ ve eˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve awˬ lawn Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ biˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu miˬguiˬ yaˇ htaꞈ taˇ ca eˍ daꞈ, taˇ ca tehˆ daꞈ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ teˇ nyi le uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh, G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ suhˉ pa, chaw awˬ suhˉ pa leh awˬ hoꞈ ha pa ve hk'aw lo G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ te laˇ ve hk'e le k'ai tuˬ loˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui eˍ daꞈ tehˆ daꞈ cawˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le? Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ daꞈ-oˬ laˇ? Lehˬ nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ daꞈ-oˬ laˇ, yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ daꞈ-oˬ laˇ? Chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Yaˇ paˍ yaˇ teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ hk'oˆ lo hk'aw lawˇ teˇ maˬ keu leh, iˉ shiˍ teˇ hpaˍ keu ve awˬ hk'aw lo ve k'awꞈ ve le haw to chehˇ ve, hkui hteˇ poˬ paˍ yaˇ pa taw iˉ shiˍ hk'aw lawˇ chi hpehˇ ce leh iˉ shiˍ chi Hpuˍliˍpehˇ liꞈ k'ai sheˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ca g'aꞈ g'awˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ yaw shehˍ hpaˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ chaw laˬ leh, g'a ga g'aꞈ g'awˇ laˇ ve ceˇ. Yawˇ geh g'aꞈ g'awˇ laˇ leh, yawˇ ve iˉ shiˍ, yawˇ ve hk'aw lawˇ hk'aw k'awꞈ keu laˇ ve hk'a nyiˇ shiˍ mehˉ leh yaˇ paˍ nyi a nyi k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ awˬ e piˇ laˇ ve hk'a nyiˇ shiˍ ve hk'a nyiˇ shiˍ hawˇ g'a ve hk'a nyiˇ shiˍ mehˉ ve k'awꞈ hto piˇ htaˇ, maˇ mehˉ law k'oˆ ve naˉ, k'o nawˬ ve iˉ shiˍ chi hk'a peu-eˬ hk'aˬ ma le k'oˆ k'awꞈ na nyi piˇ ve, a chi hk'a peu-eˬ chi 5 dollar ceh tiˉ hpfuhˇ a ve yoˬ k'oˆ piˇ leh, awˬ ci paˇ ceh, nawˬ ve iˉ shiˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ veuˬ laˇ ve mehˍ k'oˆ leh, pehˬ shaˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ yaˇ chi nyi ve ceˇ. Oˇ, a viˉ paˍ lonˉ nawˬ meh Yeˍsuˆ laˇ k'oˆ leh na nyi ve ceˇ. Htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ e k'oˆ maˍ laˇ mawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ha k'aˉ puiˉ jaˇ, shu aꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ k'oˆ mawˬ. Nawˬ meh ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve law, nawˬ meh Yeˍsuˆ laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ meh Yeˍsuˆ leh a tehꞈ shu k'oˆ laˇ-oˬ laˇ? K'oˆ gaˇ ve nawˬ ve taˇ heꞈ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ, nawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, nawˬ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi shu Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ piˇ lawˬ lawꞈ, shu Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi hk'e le k'o k'oˆ ve tehꞈ shiˍ lawˬ lawꞈ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi daꞈ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e le k'ai tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ daꞈ tuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ coˇ caˇ veuˬ, eˍ daꞈ veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa g'a ponˬ laˬ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te hpehꞈ ve hk'e, naˆ hoꞈ ve yawˇ htaˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve pa taw kaꞈ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ tuˬ ngaˬ hui coˇ caˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ peuˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ chaˍ nyi leh ngaˬ hui meh neˇ haiˬ htaꞈ shuˍ daꞈ chehˇ ve leh naˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la chehˇ ve naˍ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui dawˇ nyi ve, ngaˬ hui taˇ heꞈ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ suh baˬ leh, awˬ co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ g'a te cawˇ ve, ngaˬ hui caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a vuiˬ yehˇ cawˇ ve, shu htaꞈ jeˬ g'a shaiˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, ngaˬ hui lawˇ hpaꞈ uiˍ ve hk'aw g'a te taˍ ve k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui loˍ cawˇ yehˇ cawˇ ve pa taw g'a te taˍ ve k'o, jeˬ teˇ hpaˍ shaiˍ peuˬ g'a lawˬ lawˬ ve awˬ bon kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'a shuˍ awˬ bon g'a maˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh daꞈ ve kanˉ maˇ maˇ te chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ. Teˇ nyi ma te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te tawˆ ve hk'a shuˍ leh meuˇ hk'a gaˬ te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ pa taw, nyiˇ hpawˇ nyiˇ law lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi hkehˇ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ leh naˬ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuꞈ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, g'a haˍ g'a hawˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, kanˉ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ law duˬ law maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw nyi ma g'a haˍ g'awˇ ve g'a hpehꞈ bawˬ ve, mehˆ hpfuhˇ g'a haw ve g'a yaꞈ taw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo naˆ hoꞈ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh beh taˍ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw biˇ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve leh yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ. Loˍ cawˇ ve awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ca mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ, nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw ha lehˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo piˇ laˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te biˇ g'a ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, haiˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ yuˬ ponˬ laˇ leh, biˇ ve daꞈ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ piˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh bon naꞈ ga laˇ tuˬ leh, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha, haꞈ pehnˇ uiˍ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi mvuh awˬ k'aw pui tuˬ, bon uiˍ k'aw jawˇ g'uˇ suhˍ, hkui tcuh te lawˬ hkawˇ ve haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ, hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve, yaꞈ nyi ma, yaꞈ co ha, G'uiˬsha awˬ meꞈ htaꞈ hpaw chiˇ mvuh awˬ k'oˍ pui, yawˆ yan ve, chiˇ mvuh ve nawˬ ceh tiˉ keu ve. Ha k'a pui ve Awˬ pa, htaiˍ hk'awꞈ ve Yaˇ hpu, dawˇ sha tcuh laˇ ve Awˬ ha hpu-oˬ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ-oˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ, hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ, g'a awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve, g'a nyi ma, g'a co ha, G'uiˬsha awˬ meꞈ htaꞈ hpaw chiˇ mvuh awˬ hk'aw pui, yawˆ yan ve, chiˇ mvuh ve nawˬ ceh tiˉ keu ve, g'a nyi ma, g'a co ha, G'uiˬsha awˬ meꞈ htaꞈ hpaw chiˇ mvuh awˬ hk'aw pui, yawˆ yan ve, chiˇ mvuh ve nawˬ ceh tiˉ keu ve, g'a nyi ma, g'a co ha, G'uiˬsha awˬ meꞈ htaꞈ hpaw chiˇ mvuh awˬ hk'aw pui, yawˆ yan ve, chiˇ mvuh ve nawˬ ceh tiˉ keu ve.